Evet, Gökmen motorla bir tur atıyor. Gökmen, git oğlum, git öyle, git gel. Ha? Aferin, geri geri git. Dolaş. Arkanda korkunç var Gökmen. Hadi devam et, devam et. Ha? Ha? Dön şimdi, böyle gez böyle. Havuzu dolaş. Havuzu dolaş oğlum. Doink. Evet. Drift attın. Hadi devam et. Doink çarptı. Devam et, devam. Hayır hayır, devam. Gökmen, ne yöne dönmek gitmek istiyorsan sadece o tarafı çevirmen lazım. Hayır dostum. Bak, sağ tarafa gitmek istiyorsan sadece sağ kolunu çevir. Diğerini çevirme. Sen ikisini birden çeviriyorsun. Neyse, kas yaparsın biraz.